Jeuet, jeuet. Jeuet, Kak Arlina, na beutôi. Arlina, nyang geuturi droen, peue keugiatan droen, nah, nyang bahagia. Hai, hai. Ureueng nyang ka sajan peumeurintah, beujak bak nan peujuangan hana lôn peucaya. Jeuet, Kak Arlina, na lôn tulông. Nyang teuga. Berarti meunyoe meuturi Kak Darlina, ka jeuet berarti. Nyang mandum ka lheueh cerita bak lôn. Ka peutem, ka peuék ureueng-ureueng nyan. Hana mupeue kah ngon kèe ka peugah haba lagèe nyan kah? Jeuet, jeuet, jeuet. Siap, siap, siap. Kiban hana peugah haba lagèe nyan inoe. Inoe akhé neucuba pike inoe pakon, pakon droeneuh dilindungi deungon di Indonesia. Ci neucuba pike meunyoe memang droeneuh neuhina, neunyoe, neujép. Pakon droeneuh dilindong inoe, ci neucuba pike dia. Kah beutôi-beutôi hana wawasan. Bèk lé nyak peungeut bansa Aceh, bèk lé neujak ajak bansa Aceh keu 26 Maret nyoe aduen meutuah. Bismillahirrahmanirrahim. Grup. Nyang dalam grup ka lheueh lôn teunak khieng ék geuh, malah lôn peuteubiet saboh video lôn seurapa geuh nyan, karena ka lheueh lagèe peujanjian. Nyan lagèe peujanjian berarti tapeubuet. Berarti meunyoe droeneuh neuingkari, siap lôn seurapa droeneuh, siap lôn teunak droeneuh, bah pih droeneuh sidroe wali lôn, sidroe syedara lôn. Narum Krimpeng, Narum Krimpeng na jih. Buet nyoe. Narum Krimpeng na. Hana. Nyan hana lôn peugah laju terus terang. Meunyoe meunan ka jeuet ilèe syedara meutuah, teurimong geunaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyan bèk lé neutreun teumpat Jaki na teumpat. Waalaikumsalam. Oh, ma hana gentle Abu Cik. Bang ka trok Jaki ka geublueng. Lalu bulèe ti meulikot peugah haba keu Jaki. Kupeue geuplueng Abu Cik? Ka trok Jaki. Dah, dah, dah lôn peugah haba dia. Sigohlom jiôh geuplueng. Ha, ji, ji, ji. Peugah, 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 peugah. Lôn cok Al-Quran, lôn cok Al-Quran, lôn mat Al-Quran di ureueng droeneuh. Peue nyang jipeugah Ayah Busyik nyan nyang teuntang Dokto Husni Hasan nyan beutôi. Tapi peue nyang jipeugah ateueh lôn nyan jih adalah adoe lôn, saboh gampông lôn nyan jih dosa paleng rayeuk peue nyang jisampaikan nyan. Ha, nyoe cok Al-Quran meusumpah inoe. Cok Al-Quran meusumpah peue nyang jipeugah jih lôn provokator paleng dan dilindungi oleh BIN, nyan adalah saboh bahasa jih nyang lôn hana lôn sangka ipeuteubiet keu lôn lagèe nyan. Dan lôn hana lôn meugadée-meugadée bak jih lakée dukungan. Dukungan keudroe, nupeue keudroe, tapi ka iteubiet hana meudalée. Sayang that-that nyan adoe lôn nyan. Pakon jilikot lôn, jimeusu keu lôn lagèe nyan. Nyan lôn hana sangka. Maka lôn tamong lôn, lôn nupeue peue jipeugah haba. Kareuna likot nyan jeuet lôn deungoe. Ha, tapi hana upeue, lôn peumeu'ah adoe lôn nyan, seumoga lôn meusumpah, lôn bèk lôn turi ma ngon yah, beu lôn teubiet dari agama Islam. Hana lagèe peugah jih nyan. Ék keunoe Abu Cik, ék keunoe beutupat. Bèk fitnah. Ha, lôn belum teubiet dari agama Islam, peue nyang jipeugah jih hana. Ya, ya, Teungku Syaki, ya, Teungku Syaki. Masalah taklarifikasi, jeuet na teuk hana meudalée. Tapi nyoe dak jeuet beuna geuh nyan. Tulông Abu Syik, ék keunoe Abu Syik. Mengaji lah. Ha, ya, nak. Ha, nak ék keunoe. Bèk fitnah, bèk fitnah tapi bangsa tu. Oh, tu cok keunoe ka ék watèe lé, tupat. Tupat nyoe lé lapéh nyak clear-clear masalah ke? Ya. Tapi kalau jauh, haba jih lôn deungoe, lôn hana sangka. Nyan adoe lôn nyan ilaweueng, pakon jeuet jeuhet that cara peugah haba. Oh, hana gentle. Hana gentle Abu Cik, lagèe kon ureueng Aceh geuh nyan. Mana jeuet meunan tanyoe fitnah-fitnah tapi Aceh saboh bangsa tu. Saboh tanoh ié. Keunoe beutupat lé Abu Cik. Oh, ni. Ni keunoe ju. Abu Cik, ni keunoe Abu Cik. Bèk enteuk anggapan di ureueng nyoe keu droeneuh enteuk, berarti droeneuh ba-ba fitnah enteuk. Ah, meunan tanyoe teubangsa. Ah, meunyoe ata Dokto Sani peugah haba luar biasa nyang beutôi, dan Abu Dokto Sani pernah geumoe ba-e ngon lôn di Australia untuk geulakèe, saboh peukheun saling peumeu'ah-peumeu'ah ketika na keusalahan-keusalahan. Gobnyan meurasa hana salah droe. Nyang beutôi nyang dipeugah lé Abu Syik nyan. Ah, sabab meunoe, cuman uroe nyoe menyangkut Deungon jak peugah teuntang pribadi lôn, lôn cok Al-Quran, lôn meusumpah lôn, lôn teubiet dari agama Islam meunyoe beutôi lagèe jih peugah. Lôn teubiet, lôn bèk terima ngon yah lôn meunyoe beutôi lagèe jih peugah. Ha. Lanjut. Nyan lôn peugah. Lôn teubiet dari agama Islam, meunyoe beutôi lagèe peugah lé Abu Syik. Meunyoe lôn bèk kuturi ma ku ngon akhirat, lôn meunyoe na dilindungi oleh BIN. Lôn keureuja ateueh real. Göt, lanjut ju lé, Teungku Syaki, ka habéh. Göt, ilôn ka na mantong, na mantong. Imeusumpah meunyoe si Abu Syik iteupeue lôn lagèe jipeugah tanyoe, imeusumpah lagèe lôn sumpah sigoe. Göt, terima kasih. Inoe talakèe keuseumpatan tajok keu Teungku Abu Syik. Lanjut. Tamong Abu Syik. Hana payah peuleumit beutôi jih. Meunan dua tanyoe ada peuleumit mantong, nyan dua harôh beutupai kan. Sabab bansa kan, sabab bansa, sabab tanoh. Hana sayang that lôn nyang adoe Abu lôn dijeuet fitnah lôn, dijeuet peugah lôn provokator, lôn dipeugah provokator nyang paleng rayeuk lagoena. Lôn teubiet dari agama Islam. Meunyoe lôn sengaja lôn peubuet nyoe untuk lôn provokator. Lôn teubiet dari ureueng chik lôn. Bèk lôn turi ma lôn ngon yah lôn donya akhirat. Bri tamong lam neuraka lôn. Na jeulaih? Aci nyang sumpah jih sigoe. Göt, tamong Abu Syik. Mungkin jeuet neuklarifikasi nyang ka tabahas tanyoe. Abu Gagak. Cit na lôn di sinoe lam kawasan. Lanjut. Jaringan agak nyan, makajih hana deungoe. Jaringan Abu. Lôn sumpah, ya, jih lôn sumpah lôn. Lôn sumpah. Tang jaringan. Uri dan dapur dan dipeugah haba lagèe sang lagi. Jaringan ni sinoe. Lanjut, Abu Syik, lanjut. Kak Harlina, Kak Harlina, na neuturi ya dun. Na neuturi Syeki. Ah, na neuturi. Nak kupeutamong Kak Harlina inoe meunyoe meuhan. Jeuet, jeuet. Jeuet, Kak Harlina, Kak Harlina inoe nyang geuturi droen, peue keugiatan droen, nah donya mubahgia. Hai, inoe ureueng nyang ka sajan peumeurintah, beugeujak bak nan peujuangan han lôn peucaya. Cihôi Kak Harlina nak lôn tulông. Nyang teuga. Berarti meunyoe neuturi Kak Darlina, ka jeuet berarti. Nyang mandum ka lheueh cerita bak lôn. Ka peutem, ka peuék ureueng-ureueng nyan. Hana mupeue kah ngon kèe ka peugah haba lagèe nyan kah? Jeuet, jeuet, jeuet. Siap, siap, siap. Kiban han lôn peugah haba lagèe nyan inoe. Inoe akhé neucuba pike inoe pakon droeneuh dilindungi deungon di Indonesia. Ci neucuba pike meunyoe memang droeneuh neuhina, neunyoe, neujép. Pakon droeneuh dilindong inoe, ci neucuba pike dak. Kah beutôi-beutôi hana wawasan. Bèk lé nyak peungeut bansa Aceh, bèk lé neujak ajak bansa Aceh keu 26 Maret nyoe aduen meutuah. Kah hana ka rupanya jeuhet that-that kah ngon lôn kah lagèe nyan. Bansa Aceh ka trép that. Hai, kam sumpah ilèe sigoe Abu Syik, kam sumpah ilèe. Meunyoe beutôi ka teupeue lagèe ka peugah nyan, kam sumpah ilèe, sumpah. Alah, hai mama, hana kusangka jeuhet that kah rupanya. Inoe lôn teu'ék, lôn teu'ék, inoe. Ha, ka leumoh ni deungon ulôn ni. Kana kutupat ni aduen meutuah. Kutupat ni. Kana kutupat. Peue ka peugah leumoh, peue ka tupat? Sidroe neujeuet nyang meugoe-meugoe tapi beuneuteupeu lé droeneuh Abu Husaini Hasan hana geupeuduli lé. Hana geupeuduli lé droeneuh inoe. Karena ka geuteupeue. Tanyoe soe nyang peureulèe na undang? Ka sumpah juga, hai. Alah, emang beutôi-beutôi ka peuemosi lôn kah rupanya. Mungkin tanyoe Abu emosi. Peue emosi, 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 peue emosi, kami lôn emosi. Kaseb lôn emosi beurokon. Hana peucap kah rupanya, hana kusangka kah lagèe nyan. Watèe nyan hai ka tông jaweueb peue ka peugah. Maka jih Aduen, meunyoe peureulèe ilôn, ilôn peureulèe jalan nyang lurus. Ilôn meunyoe haba plampleng han lôn peuték. Nyan bah. Memang adoe nyoe sidroe aneuk miet. Adoe nyoe sidroe aneuk miet, tapi adoe nyoe brat that dikeumaji. Dinilai. Abu Syik. Oh, bèk tutur, im droe-droe. Kan, nyoe lain nyoe. Lain nyoe. Beuteunang ilèe, tanyoe kan Syekh Ki ka lheueh klarifikasi, tanyoe ka lheueh geumeusumpah bahwa lagèe droeneuh peugah hana. Jadi droeneuh Abu Syik tanyoe baru neujelaskan bahwa na Kak Erlina sidroe teuk nyang peureulèe taundang keunoe. Mungkin meunyoe memang na watèe atau keuseumpatan jeuet neuundang keunoe, mangat taklarifikasi supaya mangat jeulaih. Jadi, dari pihak Abu Syik mungkin gohlom geuterangkan peue sabab ataupun peue alasan gobnyan nyang geutudoh keu Syekh Ki tanyoe. Göt, nyoe ka teungoh malam, akan lôn peutamong dan akan lôn peugah sigoe nyoe. Göt, terima kasih. Mungkin untuk sementara nyoe dari droeneuh Abu Syik, peue sehingga neupeugah tuduhan lagèe meunan, mungkin jeuet neuceritakan teumacut. Tulông untuk mi dari Teungku Syekh Ki. Droeneuh Teungku, pintoe mimi bangunan dua keudeh. Jroh. Hai, jinoe neucuba pike nyoe kan. Inoe dacik neucuba pike inoe, sedangkan geupeugöt unjuk rasa, geuhina si Malik Mahmud, geuhina si Malik, pakon gobnyan inoe? Hah? Selamat jeuet jak woe Jakarta, Banda Aceh, Jakarta, Banda Aceh, Jakarta, Aceh. Ini cuba pike siat, pakon? Roh mantong neukaji, roh mantong neunilai, syedara meutuah nyang mubahgia. Yo, terima kasih lé Abu Syik. Jeuet neujaweueb Teungku Syekh Ki? Hai nyan kupeugah nyan kon asumsi saban lagèe nyang pajan ipeulot ka maté watèe lôn ka idrop, nyang barô ipeulon. Watèe lôn ka maté barô ipeugah jak muoh-muoh ba-e teungoh lam kubu. Hana ka tuthèe droe keu lôn ka jeuet kheun lagèe nyan rupanya. Hana trok, hana bukti nyata, han ék kabi bukti deungon peue mantong ka jeuet kheun keu lôn lagèe nyan. Hana kuteumé droe keu peue bansa droe keu nyan. Lôn ka lôn kusumpah, kah kusumpah meunyoe ka jeuet kheun deungon data leungkap. Boh pakiban inoe hana bukti bak foto takalon ngon Din Minimi. Ngon Din Minimi kiban. Kiban penjelasan lôn, gob urusan gob, urusan lôn. Kiban bukti lom takeuneuk kalon inoe. Tameusumpah nyan aneuk manyak jih, meusumpah inoe lôn tatong ilai lu tameusumpah tu. Iban geulée. Ka beutôi-beutôi hana kusangka ipupok di gob kah ulée. Hana kusangka, lôn peurokon kubanggakan kah, kukheun sapeue, sapeue dan kukheun keu kah. Hana kusangka, hana lôn pupok Abu Meutuah, ilôn hana roh saho. Ilôn teutap hana roh saho, kon ka lheueh neueu. Ilôn hana sok nyoe, hana sok jiplan, hana sok jiplan. Awai kiban lôn bila droeneuh. Kiban perjanjian droeneuh. Lewat WA awai. Kiban perjanjian droeneuh ngon lôn. Peue kumeujanji, memang hana ka eu lôn, lôn lam keuadaan musibah lôn diteun. Peue kapeugah haba kah, hana beutôi-beutôi ulée keudoe that rupanya. Ka eu bukti lôn didrop, ka eu bukti lôn dihôi, hai lôn kawai sidroe ku. Ka kira lôn nyoe Superman. Beutôi-beutôi kah rupanya hana kusangka bacut kah. Ka jeuet nyoe ka lheueh kusumpah lôn hai kuam dawa nyang aneuk miet lagèe aneuk miet hana Kiban kon Superman nyoe. Kiban kon Superman droeneuh kon Batman neupo lé keudeh Jakarta, oh lé Aceh keunoe. Ya, nyang musibah bansa Aceh. Inoe kon unjuk rasa nyang peureulèe talakukan inoe. Ya. Kon unjuk rasa nyang peureulèe talakukan inoe. Nyoe memang keuneuk peujuang Aceh Merdeka inoe pajoh kafé laknat ilah Hana peureulèe ngon jih nyan. Lôn kukira nyan adoe lôn nyang dimiyueb that-that lôn nyoe. Tapi jak meudawa ngon lôn, gob that malèe kusetuju. Cuma karena jak provokasi lôn, jak peugah lôn faktor paleng rayeuk. Nyan kudeungoe dari su jih. Nyan maka han kumeudawa lôn, tatong kumeudawa ureueng. Nyan awak nyan kheun beutôi nyang lôn meudawa nyoe. Biet-biet bangai kah. Göt, mungken Syekh Ki ka teubiet. Puji meunan Syekh Ki. Ayo, beulangong yue, beulangong peubuet-buet. Beutôi, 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 beutôi. Buet lé peubuet-buet, ayo, beulangong yue. Keuneuk jak, keuneuk jak tipèe bansa mulia sang lé gobnyan lom. Beutôi, beutôi, beutôi. Oh, Syekh Ki ka, puji meunan teuma droeneuh. Kiban cara neuduek presiden? Jeulaih lé dah jeuet. Nyoe meunyoe peundapat lôn bèk neutreun. Keunoe. Tapi keunoe. Nyoe kan baru dua sapo plueng nyoe ka, Abu Syik pih na geutreun sigoe, baru sigoe sapo. Oh, cit lom, cit lom. Ni lom, Teungku Syeki. Kan cara presiden baru ditanyong rakyat ka geuplueng. Baru sigoe sapo. Ilôn adak musang saboh keunaréh geujak deungon buet, insya Allah sabé lôn sokong. Kiban lôn sokong gobnyan awai. Kiban lôn bila gobnyan awai. Kiban lôn ajak bansa mulia awai. Tapi di saat lôn teupeu lagèe nyan tingkah laku gobnyan, maka lôn diam diri, sampoe sehingga lôn peuteubiet video gobnyan. Kenapa kon lé? Karena ka lheueh perjanjian lewat grup WA di sini. Di hati kadang ge, no, tulông ni. Ilôn ureueng hana ikot si pulan, hana ikot si pulan, lôn kon ureueng jak tundok keu si pulan, jak tundok keu ureueng laén. Ha, bagi lôn. Ka geudong jadi. Baru tiga kata po, kadang ge. Kena ilôn kuteupeu droe, kujak deungon darah syuhada. Kujak deungon nyawöng bansa. Beutôi, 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 beutôi. Kon kujak peugöt ulok ilôn di sinoe, kon kujak mita kaya ilôn di luwa nanggroe sinoe, kon meunyoe kumita kaya sinoe leubeh kaya, alhamdulillah. Tapi hana peureulèe. Inoe buet, inoe neukalon inoe saboh bukti inoe, jak-jak woe gisa-gisa riwang inoe. Soe nyang bayeue gobnyan? Soe dalang gobnyan nyang seusunggoh jih? Tapi, Abu Syik, ingat lôn di saat uroe nyan watèe geupeugöt pergerakan Syeki mungkin. Oh, cakap dulu dua. Dukungan. Nah, iya. Kan termasuk neudukung kan nyan droen watèe nyan kah? Kiban? Di saat geupeugah pergerakan Syeki uroe nyan termasuk lôn sokong, lôn sokong, lôn sokong kali lôn peugah kan. Ya, kali lôn peugah lôn sokong gobnyan rot bagian tu. Ya. Ya, rot bagian keberanian, keberanian gobnyan berarti geujeuet teunak si Malik Mahmud haram jadah nyan dan geujeuet teunak si Muzakir haram jadah nyan. Rot nan sagai lôn sokong, leubeh daripada nyan hana lôn sokong, syedara meutuah. Leumoh that presiden. Ka geutanyoe laén. Berarti nyang kita peuteh lé tanyoe gobnyan, berarti peue nyang geupeugah leumoh that. Singa ka, lalu pikir Abu Syik tanyoe leumoh. Ya ka? Ya. Ada pikir Abu Syik beuna ka geujak kan lé geupeugah kan. Ada rupanya ka gobnyan. Cukup sakét tanyoe. Padahai ka balek leumoh. Ka beutôi lagèe Abu Syik peugah ka beutôi, bèk ka pulok-ulok bansa gobnyan, gobnyan ka pita teusaat sagai. Kadang-kadang geujak umon lé siat, tapreh lé. Keunyoe tabahas laén lé Dadang trok Syeki kan? Peue peukara rep, rep. Ilôn meunyoe memang beutôi deungon kareuna Allah geupeujak buet, ilôn sabé lôn sokong. Han lôn peulikot, kareuna peue kon geujak ateueh geunaréh. Nyoe kon ateueh geunaréh geujak. Geujak ateueh taloe meunan meuyok-yok ka. Ka rhot. Pane na? Ya, beutôi, beutôi. Keupeue cit tapeujak buet inoe, tajak bansa, tapeugöt demo, tapeugöt nyoe, tapeugöt jih, peue guna? Rasa salah pike tanyoe, na droen Panglima Tuk. Ya, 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 ya. Beutôi. Ada, tadeungoe dua kan, jadi kan nyan bèk peugah meunoe, dia benci, dia meunoe, berarti Syeki ka beutôi nyang peugah lé Abu Syik, sebab pihak geuplu. Pihak geuplu. Nanti hai geubi saboh penjelasan kan nyan, watèe masa Covid, watèe nyan, watèe peue. Ya, bahkan tu Malik Mahmud. Beutôi, beutôi. Nah, pihak geuplu. Ka Atuk na peue droe ku kan hai teubiet tu. Aji. Apa dia ka u aku. Jadi, peukara Red Bull kiban tu, Cok? Oh, nyang meusti adi. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Kenapa, Pak Samudra? Pak Samudra. Iya, foto Syeki di demi. Waalaikumsalam, Cik Wo. Pak Samudra ho ka keudeh. Oh, Pak Samudra jeuet meulangkah watèe keunoe Pak Samudra. Keudua beujina buta kiban na haba baroe nyoe. Tem keran lagèe tanyoe. Meukalam. Hana jeulaih, kenapa sampai ke Quraisy, ya. Hana jeulaih. Mungkin lagèe keunoe tiga that atau keunoe hana peugah haba dan tuah. Ya, iya, betul keunoe peucit. Ya, kira jih na Cina inoe ya teuh. Pane Cina inoe keu ureueng Aceh, bangsa Aceh. Rakyat jelata, rakyat jelata. Watèe keunoe rakyat jelata. Keunoe pan urah. Teupeugah gob pengkhianat, rupa jih droen pengkhianat, ubak lôn. Kau nyoe hana lé Syeki nyoe, pat Abu Syik nyang na. Peugah aju. Bina peue neuteumanyong, teumanyong. Nong Abu Syik, kena jih. Hana tai peugah untuk dipupok bangkai. Oh, perlu ketua geulakèe, tanyoe rompok pintu-pintu. Aneh, itu hari tu. Bunoe, geulakèe. Bunoe, padahai meulong hana. Oh, satu. Tengok perang. Oh, ya. Di ketua Cina Muda geupok-pok jang meutalok-talok bidihi. Bantuk watèe poh teungab. Peue piatan. Bunoe, jinoe memang meunyoe takeuneuk peusaboh até bangsa mulia. Meunyoe memang takeuneuk peusaboh até bangsa mulia, tajalankan buet beu ateueh garéh, bèk plang-pleng. Meunyoe plang-pleng, bangsa mulia nyoe han jideungoe, han jipatéh. Malah lôn keunong hinaan barokon watèe lôn ajak bangsa mulia watèe geuajak lé Syeki. Nyang 26 Maret uroe nyan na teuingat neuh keudeh u kantô gubernur. Lôn hai lôn teurimong cacian makian daripada bangsa mulia gara-gara droeneuh Abu Syik kamoe meujak keudeh u Banda Aceh tok gara-gara droe. Meunyoe dari Syeki hana kamoe deungoe Abu Syik meutuah beuh, hana kamoe deungoe. Di video call keunoe bak lôn ngon moto, nam boh moto, peuet boh moto, mamandum deuh bak lôn di sinoe. Nyan maka jih hana lôn peucaya. Kon ajakan gobnyan nyan bah pi geuok-ok, geuok-ok inan di Aceh. Bah pi geujak kumpul, geujak nyoe, geujak jih inan di Aceh. Tapi hai deungoe bangsa Aceh nyoe, bangsa Aceh ka bri teupeue mandum tingkah laku dan perbuatan gobnyan. Nyan. Inoe meuturon na mantong inoe jeuet tanilai inoe gobnyan soe nyang seusunggoh jih sajan Syeki. Soe nyang seusunggoh jih nyang peulindong Syeki. Nyoe beutateupeue lé geutanyoe bèk sampoe singoh meusyok keuloe. Meusyok keuloe ujong igoe nyan geujak peuakrab-akrab droe geuh deungon Abu Husaini Hasan, tapi Abu Husaini Hasan hana peureulèe lé gobnyan. Nyang ka geuleupah tangan keu gobnyan, hana geuteupeue droe geuh Syeki nyan. Ya gobnyan sidroe aduen lôn. Nyang brok teutap brok bagi lôn, hana istilah lôn jak piléh sario nyan aduen lôn ka geubilang peujuangan Aceh Merdeka harus lôn ikot, kon lôn harus lôn nilai inoe ureueng inoe. Ya. Nah, bèk sampoe inoe apui lam seukeum aduen meutuah. Nyoe inoe nyang taharapkan inoe nibak bangsa mulia. Beuteuploh pikeran bangsa mulia bèk lé lagèe nyan adak beujeuet. Kiban cara tapeusaboh até inoe seudangkan droe teuh cre-breh. Nyoe, han saboh até teuh bangsa mulia inoe pih hana mudah untuk dipercaya lé bangsa Aceh inoe. Nyang soe mantong nyang tem peulakukan mudah, hana mudah. Meunan cit dijak ikot sot awak ASNLF maupun TAM maupun sot Gurèe Rahman maupun sot Bang Musana ataupun sot Sonan nyoe, Habib Yusra. Yusra Habib keu lam teuntèe jinoe harus tapeurtimbangkan inoe peue tujuan ureueng nyan maséng-maséng. Seudangkan ureueng nyan inoe cre-breh sabe keudroe-droe geuh. Kiban geuajak bangsa mulia, kiban geupeusaboh até bangsa mulia, seudangkan ureueng nyan hana saboh até di luwa nanggroe di sideh. Hah? Maka pakon teudong partai TAM, pakon teudong awak TAM? TAM nyan tidak menyetujui daripada ASNLF. Hana saban pikiran ureueng nyan, hana saban peumahaman ureueng nyan. Nyan maka jih geurangkul lé Gurèe Rahman geupeudong lah TAM lé gobnyan. Nyoe inoe nyang peumasalahan pakon han geupeusaboh até mantong saboh. AM, Allah Muhammad Aceh Merdeka ka breh urusan. Jadi hana plang-pleng. Hana meubalak-balik fakta, meunyoe lagèe nyan berarti mantong ateueh geunaréh indatu teuh tapeujak buet. Keu nyoe meunan. Nyoe inoe ka tajak peugöt partai nyoe, ka tajak peugöt grup nyoe, ka tajak peugöt grup jih. Peue nyang tajak adu nyan kon saboh sibagian daripada adu domba cit bangsa mulia teuh. Nyan meunyoe memang takeuneuk jak peujak buet, peujak AM mantong, hana meucéh peue laén. Ya na ASNLF awai kon hana na. Nyan, meunyoe nyan mantong, nyan tok mantong keupeue cit na laén. Inoe maséng-maséng peureulèe droe keu wali, peureulèe droe inoe keu raja, peureulèe droe keu wakil. Nyan inoe ureueng inoe nyang terutama sekali. Maka untuk mengajak bangsa mulia payah. Hai deungoe lé bangsa Aceh inoe peue lom na lôn di sinoe, kukoar-koar laju hai kujak peureumeun lé lôn. Kujak ngon nyoe bansa ku kon kujak pre keunoe lôn, kon kujak kuak pulo boh manok, boh manok koma ku kon. Hana. Ngon nyoe bansa ku ilôn kujak keunoe. Na teuingat ku ilôn keu bansa mantong, kupike lôn keu bansa mulia. Nyang deuk-deuk troe sideh bah pih ka damé, gohlom seunang bansa mulia lôn sideh nanggroe Aceh kiban keuhidupan geuh. Leumpah seudeh, leumpah meukarat keuhidupan geuh deungon ekonomi. Na saboh seumike jinoe. Bèk gadoh tapike nyoe, tapike jéh inoe. Tapeusaboh até pakon han mantong, leubeh göt. Leubeh muslihat. Inoe dikalon inoe, dikalon lé masyarakat inoe, lé bansa Aceh. Ui lé ureueng nyang ka geupeulaku. Dum sabe droe-droe geuh geumeukab, kiban cara geuajak geutanyoe inoe. Nak geuh geutanyoe geuduek jak peucre-bre. Kon nyan inoe nyang geuseumike lé bansa mulia. Lôn teupeue nyoe Syekh Ki na i luwa inoe geudeungoe, bah geudeungoe hana masalah. Ata tapeugah ateueh garéh laju. Nyang kon i luwa garéh nyang tapeugah nyoe, ateueh garéh nyang tapeugah nyoe. Jadi, pakon soe nyang mantong duek keuraja, silakan duek keuraja. Dan toh raja nyan nyang keuh pilihan daripada bansa mulia, bansa Aceh. Peu kheueh ulama, peu kheueh umara singoh, nyan pilihan bansa mulia.